Вітаю ўсіх, шаноўнае спадарства. Сёння вітаю вас у Саламанцы, у горадзе, дзе знаходзіцца найбольш, скажем так, старадаўняя навучальная установа ў Іспаніі. Пакуль што даволі холадна. Пасля Пабачым, як будзе з надвор'ем і як будзе з гэтым падарожжам у гэтай цудоўнай мясцовасці. Qué bonita experiencia tenemos es que aquí, por ejemplo, vemos a Antonio de Nebrija, el autor de Gramática Española. Y bueno, no sé. Y aquí Miguel de Unamuno. Juan de Sahagún. Creo que aquí en esta fila hay retratos de toda la gente de inteligencia, ¿no? Teresa de Jesús. Ay, bueno. Buenos días, señor Miguel. ¿Sabéis qué, chicos? Es que toda la plaza está decorada con los retratos de unas personas muy conocidas. Es que aquí tenemos ya los reyes como Alfonso XIII, Alfonso XII, Isabel II, Fernando VII, Carlos... Bueno, Carlos IV y Carlos III. Y queridos míos, aquí tenemos los reyes católicos como Ferdinando e Isabel. Y ahora, mucho gusto, si no me equivoco, este señor, el Cid Díaz, es un protagonista del canto más antiguo, el canto más famoso en literatura española como canto del mío Cid. Mucho gusto, señor. ¡Uy! ¡Qué encanto! Hola. ¿Está cerrado? Sí. ¿Y desde qué hora? Hasta las 11 no abren. Ah, bueno, gracias. Moi drodzy, przed Wami świadectwo pobytu w Salamance Jana Pawła II.
Konkretnie na tym świadectwie jest napisane, że jest to świadek nadziei podróży misjonerskiej do Hiszpanii. W roku 1982, 9 listopada, Jan Paweł II odwiedził Salamankę i potwierdził swoją wiarę w Jezusa Chrystusa, wcielając nadzieję oraz nawołując do tego, żeby traktować Marię jako Matkę Bożą. Mniej więcej o to chodzi. Es este. Más alto. Sus escudos rechazan los dardos del amor lascivo, como la castidad repele el pecado. Y el viajero es, así, dueño de sus deseos. Para celebrar su éxito le espera el amor puro y la verdadera amistad. Estamos paseando por una universidad, por la universidad más antigua de España, la Universidad de Salamanca, en su corpus histórico. Y básicamente aquí cada esquina te puede hechizar. Ay, esta aula es magnífica. Poco cómoda, pero magnífica. Ось так можна чути себе студентом у Саламанці. Chica, mírala. Chicos, saludan. Es una chica que se llama Hola. Alex. Hola, hola. Hola, chica. Alessandra. Sí, es de la otra chica italiana que se llama Francesca y pues yo soy la bielorrusa que se llama Sergia, digamos. Hola. Más alto. Sus escudos rechazan los dardos del amor lascivo, como la castidad repele el pecado. Y el viajero es, así, dueño de sus deseos. Para celebrar su éxito le espera el amor puro y la verdadera amistad.
Мои дороженькие, как только я доведался, что у Саламанцы находится нечто такое, как Huerto de Calixto y Melibea, то тут уже, в принципе, мушу перейти на польскую мову, потому что это важно. Ja po prostu składam wyrazy szacunku i podziwu dla pani profesor Marty Cichockiej i wielkie podziękowania też za to, że zajęcia z literatury były na tyle fascynujące, tyle w temacie. Dlaczego ten ogród jest tak bardzo dla mnie ważny? Ponieważ on jest związany z jednym z najlepszych dzieł literackich, jeżeli się nie mylę, to jest jak 14 i 15. Nie będę wchodził w szczegóły, o co chodzi, jedynie tylko powiem, wpisujcie do Google'a coś takiego jak La Celestina de Ferdinando de Rojas. Wszystkiego się dowiecie na własną rękę. Powiem tylko tyle, że dzieło jest naprawdę warte tego, żeby tego przeczytać. Seguro. Moje drażenki, нашу з вами пригоду я вирішаю скончити менавіта тут, для помніка Лотарио de Tormes. Też składam wielkie wyrazy wdzięczności dla pani profesor Marty Cichockiej, dzięki której właśnie mam wiedzę na temat drugiego, również słynnego dzieła, pomnik, któremu znajduje się właśnie tutaj, w Salamance. Żeby też głęboko nie wchodzić w szczegóły, powiem tylko tyle. Chcecie podnieść sobie nastrój i chcecie przy okazji dowiedzieć się, na czym właśnie polega ta zagadkowa hiszpańska dusza, poczytajcie. Jest tłumaczenie w języku polskim. W międzyczasie, moi kochani, was bardzo serdecznie pozdrawiam. Darażeniczki moje, wielmi serdecznie was witają. Dzielicie się tym kanałem, dzielicie się tą energią, dzielicie się tak samo przygodami, jakie odbywacie razem ze mną. I zawsze, moi kochane, pamiętajcie, że kultura nikogo nie dzielić. Kultura zawsze jednaje.